Puipu 12 zanc tei kumna salou dat ni e. Aniu ni January, February na sa bammei ta sei khou rui thauna, ramei ta mi tuang video clips khou aniu chu taw king tawloumei khou rui kahowna aniu lat hei sa chada khou na kumna karian dat nimei tuang the. Kumna January twna aniu rui na kawna bammei ta aniu tuang ruak la khou thu kumna Chagabu twna sa theina the. Kumna February tw rui na Nubu tu e, March tw rui na Banraubu, April tw rui na Ginkibu, May tw rui na Maliangbu, June tw rui na Tunngaibu, July tw rui na Duiluangbu twna kaw e. Kumna August tw rui na Pukphabu twna kaw e. September tw rui na Loutaibu twna kaw e. Kumna October tw rui na kumna Banchatbu twna kaw e. November tw rui na Matuibu twna kaw e. Kumna December tw rui na Ganvbu twna kaw e. Kumna mi lang hei the. Kumna aniu tuang akumh khou rui na bu guay zanc hei ram thei Chagabu, ramei thei Natnubu, ramei thei heikumhmei tuang Ginkibu or Duiluangbu heikumhmei guay hei takumh khou rui na kaw pat dau tuang cho, takumh khou rui na dualou tuang cho twmei ta thu kumna mathangc khou kumna explanation swloumei, aniu tuang thay howmei, aniu tuang scholar rui na kumna explanation swloumei tuang video clips ni kumna how chamlou puni.